Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules na pagkaaga. Salamat mahal na Inang Birhen Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary dahilan sa oral daw na pag-intercede niya sa satuyang oral daw man na ipinipangadji sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Pet sa 20 ngunyan sa paghampang takan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. May Our Mother of Perpetual Help Novena taod-taod live alas 5:15 ang hapon sa DCGB. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan tabi. Programa ng Tingog kan Banwaan sagkod kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Mantang kamo dyan naghanda kan pangutuhan o bising-busy na yung mga nakamonitor dyan sa trabaho tabi. Asin sa mga nasa bihikulo, yung yaon sa oficinas na nagdadangog, imaging sa mga nagantabay man po. Kasamuyang online broadcast, apwera kan broadcast mi sa traditional radio, region-wide. Welcome na po sa programa. Magiging katabang tadyan sa pagpresentar kan sa tuyang programa ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy Nasalita, pading Jim sa third, si pading Al Armario, pading Jomar Bien. And siyempre kasabay dyan si Joshua Bino, Angel Mustaza, and si Karen Ala. Sa Manibela si Henry Mata. Dyan sa Master Control yaon dyan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay para po sa broadcast sa radio AM Band Region-wide. Sa newsroom kompleto ang tropa. News Director Mardela ang matatag, Madam Sha Leron, Ma'am Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani asin Jimos Barrios para po sa sumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. And siyempre, madadangog yan kung may news break and may major newscast po sa DCGB. Yaon man sa IT, sa samuyang broadcast po, worldwide, netwide, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Ang sa kuya pong telepono numero sa mga Globe subscribers 09660-730-115 09660-730-115 and 0942-670-1195 sa Smart. Igwa man tabi sa Messenger, hanapon lang nindo sa kuya account. Igwa sa Viber tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Igwa man po sa Telegram account Pio Fernandez. Standby mo na tabi yung news team, not unless na very urgent or flash report yan. Tama ko kita pag Wednesday tabi, sabi na nga ni Wednesday, it's a positive Wednesday. Yung mga performances kan sa tuya pong mga elehidos, pinagsusubaybayan niya to iyan. Tanganing maintindihan po kan mga namamanwaan, ang mga mayor na trabaho. Naigo po kita ning pakinabang bilang individual asin bilang sosyudad. Nasa linya po si Honorable Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Saro ini sa mga pinagsusundan niya to na istorya digdi sa Segundo Distrito, partikular sa Albay, Legazpi. Ining transformasyon pagmaniugot na maka-develop digdinin mga lugar na makakatabang sa satuyang ekonomiya. Nasa linya na po si Congressman Attorney Pido. Congressman Attorney, maray na aga si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nagantabay kang PBN DCGB. Maray na aldaw tabi. Opo, salamat sa oras kong Pido. Nahiling ko tabi duman sa imong personal page, na igwa kamong ipinagsangat ni Congressman Chan kanako Bicol sa Kongreso na minahagad na aprubaran ang sarong lay o kaya magibon ng sarong lay na makonvertir kaiyan na lumang airport pasiring sa parang industrial or commercial area tabi kong Pido. So gura no po kaimportante ang siring na lay na dapat aprubaran tabi?
Well, Pio, kasuhapon nag-file kita kay sarong bill and it is already numbered. It's House Bill 9321 or titled as Converting the former Legazpi City Airport into Legazpi City Business Hub, providing for its development, management, and administration and appropriating funds therefore. Ini Pio labi ka importante sa rason na sarong dakulang pagsadiri kang daga kang duwang ahensya kang gobyerno ang nabakante dahil sa Bicol International Airport, and what we have now is an idle day napapakinabangan na halos 41 hektaryang daga na pwede magdulot kay dakulaon na development, oportunidad, pagkrear kay trabaho, livelihood, as in pagdara kay income sa satuyang lokalidad sa syudad kan Legazpi as in sa bilog na probinsya kang Albay. Labi ka importante ang House Bill 9321 na Pio sa rason na ini ang minakrear kay sarong Legazpi City business hub na kung saan ini ang maadministrar as in pati na ang pag-apropar ki pondo, pati naman ang pagtao ki fiscal and non-fiscal incentives in order to attract foreign direct investment as well as domestic investment. So ini so mga pig pattern ta, pig kumbaga replicate ta sa ibang lugar na yan very successful ang sa indang model. Araw kang Iloilo airport, domestic airport na yan pinagmamanage and owned by Mega World. But when Mega World start developing the same, igwaki measure kito sa Kongreso na napais na ipasa as in iyan na dating Iloilo Domestic Airport na ngunyan panuon na kipagninegosyo naging special economic zone. Siring man duman sa Clark City, siring sa Bataan Economic Zone, aron man ka ng mautang mangyari digdi sa old Legazpi City Airport. Pigdadan ko kung maray tabi kong Attorney Pido, kung dainin arog ka na lay na pagbabasaran sa pagkonvertir kaan, parang medyo maluya. Bako masyadong feasible tabi kong Pido? Well, ang sa tuya digdi yung mainganyar ta. So darakulang pagninegosyo na makrear kidakol na oportunidad, trabaho, income, as in mabawasan ta ang poverty incidents sa satuyang probinsya and sa syudad kan Legazpi. Having said that, we need to so to speak, put an icing to the cake. Aram mo, Pio, grabe ang kompetisyon sa pag-abot sa pag-opreser sa pagninegosyo. And there are special economic zone na nagtatao ki fiscal as in non-fiscal incentives, even income tax holidays at takaning mainganyar so bilyones na pagninegosyo na maglaog duman sa indang jurisdiction. Arog man kini ang sa tuyang gustong gibuhon sa tuyang syudad, sa syudad kan Legazpi dyan, sa Legazpi Old Airport. Tanganing we can be competitive and we can entice those multi-billion investment, foreign direct investment na pwede maglaog sa satuyang runa. We say that there's should be, it is enshrined in the Constitution, Pio, that there must be an equitable distribution of opportunities, wealth, and income. But the reality is, Pio, there must be an incentives that you can give to those investors. So di man basta-basta yan malaog sa imong kumaga jurisdiction or sa imong lugar kung they sinda magiging competitive and at the same time yaon sa mga insentibo na itatao. And this is, I think, the best way to entice those investors sa padagos na pagsulong ta kang lugar na yan, kang Legazpi Old Airport na maging sarong business hub na nga ni mag-crear kidakol na oportunidad. Opo, may relasyon tabi duman kong Pido sa pagsasadiri kan ining airport parang military reservation yata yan. Gurano ka importante na ining lay maipasar tanganing iyan makonvertir tulos-tulos tabi? Well, aram mo, Pio, in a matter of conversion, ang sa tuyang obheto iyon na
Ini nga duwang propriedades na pagsadiri kang duwang ahensya kang gobyerno, init na inot siya sinda mag-uyon, as in may kanya-kanya sindang prosedimento, tangani nga ma-realize ining sa tuyang pangaturugan. In order to realize the same, aramo Pio, so Department of National Defense, yaon dyan sa indang Tactical Operation Group, kang Air Force na kung sa hindi mo man pwede, so installation in the basta sana baliwala on isang tabi. And therefore, 2025 General Appropriation Act, in order to pave the way for this conversion, and tanganing matawan ki nagkakanigong lugar ang DND para sa indang Tactical Operation Group, naglaan ng Kongreso inisyatibo kang ako Bicol Party List na ma-relocate in a funding of 270 million at ang magkaigwas na kilat acquisition para kung madagos ang conversion, may pambakal sinda kidaga as in matatransfer. I think this is the single most important thing that we need to do bago ibusol tayo ni. And yaw na, niready na facilitate na itong pondo ito Pio, nakapalaman na ngani sa General Appropriation Act of 2025. Tanganing pag-abot kang pag-solicit ki proposals, or if it will be bidded out for privatizations, then ready naman na sa tuyang gobyerno. Since siguro sa mga na taon, I seen so many posts na si Secretary Gibo Chidoro is willing to convert the same, then I think they can utilize the intended funds included in the General Appropriation Act. Opo. So importante palang tabi kong Pido Attorney na ma-speed up inita so fundo parang may expiration ba yan kung dahil magamit duman sa allotted na fiscal year? Well, very good observation, Pio Ramo. When it was enacted and part of the General Appropriation Act, ang 2025 budget has a lifespan of 2 years. Meaning, at the end of this year, or December 31 of 2026, it will expire and will be reverted back to the coffers of the National Treasury. So, kaya nga ni, permitang pinagre-remind na dapat magamit na ini, and talagang kung may kaseryosohan kay ni Pio, dapat this will be implemented and be obligated, Pio, tanganing day maibalik sa kaban kang National Treasury. Nako, masasayang itong itinaon ako ta ng pambakal kan Defensa Nacional ning lote para maibalyo na TOG 5 sa ibang lugar tabi kung Pido kung dain magamit ibubulta sa kabankan gobyerno. Sili ko Pio, nakaabot na hindi sa kaaraman kang DND because that was really the request of Secretary Gibo Chidoro when we had the meeting at the office of the appropriation chair na okay naman ako sa conversion as long as Congress will give me the appropriate or the necessary funds para sa acquisition ng bagong lupa ng Air Force. So, but just the same Pio, come budget hearing this August, we will raise that and we will show the urgency. Pero ining bill na ini Pio, na file ta House Bill 9321 dagos ini, and yaon ng pag-crear kaitong Legazpi City Business Hub na kung saan sarong especially economic zone na kung saan ang otoridad will be governed by Board of Directors that will be composed of the Secretary of Transportation as chairperson, yaon so City Mayor kang Syudad kang Legazpi as vice chairperson. Very important to note Pio na ang Legazpi City is the host city. The 41 hectares is situated and within the territorial jurisdiction of the city of Legazpi. So it is but fitting na ang city mayor should sit as vice person kang nasabing authority, and the governor of the province of Albay as member, the director general of the civil or CAAP, the secretary of the trade and industry, the director general of the National Economic Development Authority, pati naman ang the secretary of National Defense, and even the representative of legislative districts in which the business hub is situated as members. So, well represented Pio itong board na ikikrear tanganing mamanihari ning tama
as in, syempre, ang benepisyo, mapakinabangan ka mga kababayan tang Ligaspeño, Albayano, as in, ang bilog ng Bicolandia. Okay, so iyan na proposed bill will define ang gabos-gabos and will set up ang gabos-gabos may kinaraman sa pag-open up naan, pag-speed up kan, pag-convert kan and pag-operate kan in kaso na sa soonest possible time bilang economic hub na tabi Kumpido. Ano po? Well, tama, Pio. Pinagpa-pattern ka lang ini sa ibang mga lugar na very successful and saying ang special economic zone. I mentioned the Clark City, Nangunyan Padagos, as in Dagos, tuloy-tuloy ang paglaog ka mga investment because of the special economic zone that they have created. Siring man duman sa old Iloilo Domestic Airport na ngunyan one of the special economic zone na pano kipagninegosyo. And it is but fitting in terms of speaking of equitable distribution of opportunities, wealth, and income na dapat magkaigwamang kita kay special economic zone digdi sa tuyang syudad sa probinsya kang Albay na po doon na Legazpi City Business Hub Development Authority. So we hope and pray na ma-speed up aning todo-todo dyan po sa Congress. Now, maiba na kita tabi, Kumpido, if you may, yung TOSB niya to, ano, parang igwanan nin mga nanggara na tabi baga? Well, Pio, tama ka, and the search for the 10 outstanding student of Bicol, kumaga natapos sa search as in na-identify ta na so 10 outstanding student and inihali sa malalayo na lugar sa anom na probinsya kang Kabicolan, and nagpapasalamat kita dahil na-revive tayo ni Pio, and this is not just a kumbaga a revival because napundo Pio ining search na ini kang nakaaging COVID, and ngunyan ni-revive ta, and it is not just a revival but a statement that we continue to recognize itong matatali as in may liderato, as in may kontribusyon na sa komunidad na mga kaisudyantihan sa bilog na Rion Bicol. Anything else, Tabi, from your end? Diyan sa Ako Bicol, go ahead po, Congressman Attorney Pido. Well, Pio, sa aga, inaugurar kita kang National Bureau of Investigation Academy or NBI Academy dyan sa Regional Center. Inisyatibo kang Ako Bicol, kang nakaaging 2 taon na makaagan kipondo, tangani magkaigwa kitang NBI Academy. And tomorrow, ang mismo ang presensya ni NBI Director Melvin Matibag ang iyo ang manginginot sa inaugurasyon kaya. And we were invited also to grace the occasion as one of the proponent of the said NBI Academy. So, yan ang magiging aktibidad sa aga. Diyan sa Regional Center, alas 9 or alas 10 kiaga. Padara ka na lang Pio sa indong tao sa DCGB para makover po yan. Yeah, we will. And baka makuha ta lamang si Attorney Melvin i-cross-examine ti buda mag-warning shot man din. It's nice, ano, NBA Academy tabi Kumpido. Anong concept? Yeah, Academy? That's an NBA Academy wherein sa pagprodusir kay mga bagong ahente sa Bureau of Investigation, siguro dyan na sinda magkakaigwa kay mga trainees and lectures and pag-aadal. So, and we are happy that we are part of this milestone. Ang Ako Bicol Party List sa pagmukna asin marilisar ining NBI Academy sa bilog na Rion Bicol, ano? Parang kwantiko kan FBI. Ari arog kaan. Well, tama. So, sa aga, maabot ang direktor si Melvin Matibag na dahin natitibag. Mabuhay tabi ang Ako Bicol, mabuhay ka mo Kong Pido and si Kong Chan Tabi. Salamat po. Salamat and maraming salamat. Thank you so much mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. O sa aga tabi ha, magpasira rin kita dyan sa NBI Academy. Madlang makahuron ta sikon niya. Padingal, nakastandby ka. O,
Padingala at sa alas 9 sa Regional Center maduman so NBA uyugon mo ang NBA Academy garo Quantico Academy na yan di yan tabi so mga developments po yan, it's Wednesday, positive Wednesday kita sa mga trabaho kan sa tuyang mga opisyales, ilihidos, congressman, gobernador, kung ano dyan na mga baratang makuata, ilalaog tayan in order for us to feed ang sa tuyang listenership ni na positive information lamang amidst this noise, political noise sa palibot, igwa kitang nakukuha ang mga maray na informasyon which will revive our sabi na nga ni vibes na igwaning nagigibo ang gobyerno lalo na sa tayo mga leading opisyal. On the part naman kang grupo na Congressman Pido Garbin Jr. o yan po tabi nagbubusol na sinda dumaning lay na makonvertir kaya na all Legazpi Domestic Airport na kulaon na yan 41 hektaryas bilang commercial economic hub. Importante po yan iyang baga tabi pagsadirian kan Depensa Nasyonal military reservation na yan kay puan iganing lay na makonverter kaan tanganing gabos po legal and iyan na pinagbubusol na iyan na Congressman Pido na makrear nin economic and business hub na iyan sa lugar naan iyon ang sumadefinar kan gabos-gabos paano ang padalagan anon mga investor na kaipuhanan ano ang mga yaon dyan na pwedeng itao na kumbaga insentibo duman sa mga posibleng magbugtak ng negosyos privados sa pagbubuwis, gabos so pag-definar kan itong susaindang organizational structure na yaon baga naon nambitan ni Kong Pido so parang junta direktibas na magiging vice chairman siyempre bilang host city an airport baga is situated well within the territorial jurisdiction kan Legazpi nanunungod sa ang vice chairman an alkalde kan siyudad kin Legazpi whomsoever an sisay na alkalde man dyan na magtukaw pag nakrear na iyan kung sisay ang alkalde nakatukaw basta yaon na yan na economic zone na yan dyan sa may airport kung sisa na ilir na alkade iyo ang automatic na kunyan vice chairman tabi kan junta direktiba kasabay ang gobernador ang mga representantes tabi kan manlain-lain na distritos kan probinsya nin Albay. So it will entail sabi na nga ni ang tig-ehemplo dyan it will entail a lot of sabi na nga ni economic opportunities. It will open up yung Iloilo baga airport man na dati dahil na binayaan na taigwan na ng pigibong mas dakulang airport ginibo na dahil na economic hub negosyo duman nag-flourish man lain-lain darakulang negosyo pag may negosyo may manager masweldo ito susweldo kan manager pang alalay na ninda ito pang gastos na sa pamilya susweldo kan vice manager kan sarong negosyo susweldo kan gwardiya susweldo kan paralinig susweldo kan electrician susweldo kan sales lady kan kahero kan kahera gabos yao na igwaning madalagan po na kwarta tigapod na horizontal spending madalagan digdi sa satuya sa palibot igwaning buwis na makukolekta ang gobyerno sa mga negosyong maburugtak dyan so mga yaon dyan na empleados man igwanin pang tusto sa oral daw na pagbuhay-buhay yan po ang concept kayan in a simple terms tabi so yan po pinagbubusol na anduman na Congressman Pido Garbin Jr. Sa Kongreso sa agaman tabi yung pag-groundbreaking na kandakulaon dyan na area para sa NBI dyan na sa opisina and magiging ng akademiya parang Quantico, NBI Quantico duman sa Estados Unidos de America yaon dyan mismo maabot yung best friend ni Speaker kay ni Senate President Senador Alan Peter Cayetano nan agom saro man na Bicolana taga Tiwi o taga Malinaw Tiwi ba o Malinaw si Director Melvin Matibag padingal padingal ilawag ta ka na pagkatapos mo mata time check kita padingal oy salamat tabi dumanon mo si Director Matibag patugaon mo ano nang nangyari wala na kandyan si Angel si Jesu uni ang pagkatapos sa interview mo
ka-text ko si Kong Bido. Oh. Ang importante sa mo, matapos ining covered court me. Alang iya ka. Demonyo ka. Dahil ang papakinabangan kan mga taong bayan, taong barangay. Sige pa good morning. Anyway, panay, sa informasyon pa, may kaaditan si City Councilor Vince Baltazar na tibaan maglilipat lugod digdi sa Legazpi ang NPA Oh. halis sa pagdaraning na munisipyo siring sa Ginubatan na may enkwentro kan sa Ronaldao Iyo. kung ideklara ng stable internal peace and security ang Legazpi City. Kasunod yan kan kaagadan kan Philippine Army sa paagi ni Maria Cassandra Solano na magayon na assistant CMO officer Oho. kan 31st IB 9th IB Oho. na nagbisita nagpasabot kasuhapon sa sesyon regular kan Sanggunian Palunsod. Sigon sa Philippine Army, waragas na ang NPA sa Legazpi. Dismantled na daan NPA sa Legazpi. Sinda ka, bata ma-eleksyon. Pagkatapos na nagkagarada na, so mga identified na aktibong leaders, kung nagirondoman mga 2 years ago na, dyan sa Baskaran Kaito. And na notaran na dahil na masyado nin mga aktibidades, dahil ng mga ambos, dahil ng panunulo nin mga heavy equipment, dahil na nagpara minaging eleksyon sa 2025, dahil mananggad kitang namonitor na reklamo mga politiko. Nagagad PPTC. And yun yan ang nagiging basihan mo niyan kan Puwersas Armadas, kan Philippine Army, na pwede na dang ideklara na tranquilo na, stable na ang internal peace and security kan Legazpi City. Pero may kaditan kaya si City Councilor Vince Baltazar, tatibaan ngaya pag dineclare tayan, magbaralyuhan lugodigdi so NPA alay dyan sa Ginubatan. Natadaa. Tranquilo ngayon sa Legazpi. Dahil yung kalaban. Tabakan ngayon i-roll out na so army. Tranquilo naman. Dahil na magbantayan. Anyway, may asigurasyon man sa Philippine Army na dahil man totally na pull out ang mga tropa ni Dadigdi. Kundi, aktibo mangyari ang monitoring. And kung ano ang mga intelligence work ninda, yaon man giraray. Kaya anyway, abangan mga development kan basta as of this moment, pigo konsiderar kan Puwersas Armadas, kan Philippine Army lalo na waragas na da anin pe digdi sa Legazpi. Roger to that. Ayan tabi pare, ana informasyon pa digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you so much tabi compadre ngal sa istorya hali dyan sa luwas. Mabuelta kita sa programa budaso sa induman na mga mensahe tabi. Oras Pilipinas, dakol pa kita mga pag-orostorya. Nagbisita si Presidente Donald Trump sa US. Kinagan, bisita man si Putin sa China. Nagbisita si Trump, presidente kang US sa China. Kinagan, nagbisita man si Putin. Ang iba pa tabi, budaya ng mga pag-restoreta, pakalisan nagkapirang pagirumdom. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokal. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right mineral. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol,
Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi,
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. O dyan man palang tabi sa Kamalig. Second district man kita tabi. It's a positive Wednesday sa Kamalig. So mga farmer beneficiaries man tabi dyan. Kan grupo nara Congressman Kaloy na Andes Loria. Dyan sa Kamalig. So Farmers and Fisher Folks Program. Kuan nara Congressman Kaloy yung Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program, 1,881 pesos man, rice and corn farmer benefits. Okay, 1,881 1,881 ng mga beneficiaries iyan para tanom ning paroy buda ining corn farmer beneficiaries sa Kamalig. Kas assistance tabi dyan nindo is 2,325 para sa mga kuan eligible. And then dyan yan sa Kadiwa Hall,
Albay Provincial Agriculture Office sa Apaw sa Kamalig. Iyo man supig para pakihuron man na Congressman Pido at very evident baga na apektado kan kunyan kaining ining paglangkaw kang presyo kang petrolyo plus na compound pa kaining asphalt tabi. So kay puhan tabangan iyan pinagmaniugutan man kan kongresista kan segundo distrito kan Albay na tauan man iyan tabi sa paagi kan Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program. At kunda man tabi baga iyan mag-iispuersos an sa tuyong mga kongresistas, day man yan may speed up tabi. Day man iyan na matatabangan na malocate as in ma-pinpoint yung mga qualified beneficiaries kan man lain-lain na sektores. This time inipong fisher folks, farmers, corn farmers, yaon dyan sindangon yan po sa Kamalig. Yan, yung mga taga segundo distrito, particularmente dyan sa Kamalig. Corn farmers, rice farmer beneficiaries, cash assistance yan na 2,335 pesos. And may bagas man dyan. And bakong bagas, rice and corn farmer beneficiaries. Rice and corn farmer beneficiaries. Cash iyan tabi. Dyan sa Kadiwa Hall, Albay Provincial Agriculture Office, Kamalig, Albay. Yan. Nag-effort dyan yung kongresista kan segundo distrito na mapadalaganan man po yan yung pondo. And it's a national fund. Pero yan ang pondo, kung daining matukdul ka ang tabi, daining ma-identify sa baba, ibagan pig para patrabaho ko ito na rakong kaloy na kan kaining asphalt buda iding kuwang kan pagtaas kan mga presyo kan produktong petrolyo. Ang sabi baga ni Congressman Kaloy, kung natatandaan nindo, ining mga cash aid is equally as important duman sa pagplano man ning long-term na programa para makabangon ang mga fisher folks na ini, mga farmers, corn farmers na iyan tabi, dara kaining epekto kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. So labi-labi ka importante hindi intirignom ini pagtabang sa inda ini mga apektadong sektores kan kunyan kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo identified properly iyan tabi and kaipuhanan matabangan without these farmers day kitang kakaunon dawa gurano ta kayaman gurano ta ka influensya ka poder kundi kitang kakaunon diyan sa satuyang kusina sa satuyang lamesa tada ining parauma day natabangan useless po tabi yan. Kaya ang sabi ni Congressman Kaloy, ining mga sektores na ini labi ka importanteng dapat tabangan in the meantime na araw kaining kamugtakan niya to sa ekonomiya dara ka negatibong epekto kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Yan o mga farmers diyan tabi rice and corn farmers sa Kamalig. Nagre-receive na po sindakan kunyan kan sa indang benepisyo man tabi Dua o kaya tulong sunod-sunod na istorya bago kita mag news break na alas 10. Isihon taman daw dyan. Kumusta ang linya tabi, Chief Tech Ramir? Kan tatlo tang pag-iriba, si Joshua, si Karen, si Pading Jimmy. Inutod ta si Joshua, yung nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Dagdag seguridad, dako sana sa Bicol International Airport. O kaya maging sa bilog na daraga, ang malalauman, Sir Pio, sa mga masunod na bulan o kaya taon. Ini dahil sa planong paglipat kang Philippine Air Force o kaya ining Tactical Operations Group 5 pali dyan sa Old Airport sa Legazpi, pasisiring, Sir Pio, digdi sa kataning kan Bicol International Airport sa Daraga. Hindi iguana magayon na konektado duman sa tang entrevista kikong Pido Roger Tunatabi, Sir Pio, and iyan kumpirmado naman sa tuya ni Mayor Victor Perete kung saan may nagbisita na taga Tog 5 dyan, Sir Pio, sa nilipatan nindang area. Ang kinakaipo ninda iyo ang nasa 35 hectares nindaga 30 hektaryas nindaga na funding ready available tabi sabi ba ni Kumpido yaon and dapat speed up takunday magamit ibibilta iyan sa gobyerno paano na kaya igwa na nagbisita 35 hectares taga Tog 5 ining Tog 5 sa impormasyon ka sa tuyong mga parantabay yan na
kumbaga hipatura kang pulis, yan hipatura kang Air Force. Diyan sa Old Airport, ibabalyo na diyan sa may BIA. May nagbisita na. Roger Tabi, Sir Pio, kaya ngunyan, siyempre, medyo mahiwas man Sir Pio, so oo ka pa ron na lote, panigurado may madidisplace na mga residentes. Kaya nasa pakipag-coordinar ang lokal na gobyerno Tabi Sir Pio para masigurado na kumbaga day man madihado itong mga maapektaran Sir Pio yung mga residente. Asin matawanin na tama magkakanigo na mga malilipatan. Dahon ko Sir Pio, ang pakipaguro niya to kay Mayor Terete. Tamang-tama na hayakot mo. Ang Philippine Air Force, TOG 5, digdi na malipat sa Tuya. No. Mako asing dagding 35 hectares sa digdi sa gilid kang international airport. Nagbisita na asin siyempre nagapreparar sinda. Ang sa to yung mga residente ma-relocate ito asin mabayadan. Ning tama ang mga residente ta. Sa rong magayon na development man para mas magayon asin dumagdag asin gumayon man ang seguridad digdi sa satuyang lugar. Opo, ano yung assurance na mga residenteng maapektuhan kumbaga day man madihado Tabi? Nagkaigwa na po sindang series of meeting sa Philippine Air Force asin aram ko nagtugot man sinda asin naghahanap man sinda sa malilipatan ng lugar. Iyon ang magiging satuyang problema Tabi Joshua. So siyempre kung madi-display sinda sa sinda mag-star kaya kami sa lokal na gobyerno makikipagtabangan sa mga residente lalo na dyan sa pinakadakul sa barangay Gapo asin barangay Burgos na yun na apektuhan na matabangan sinda kung saan sinda pwede ilipat. So yun Tabi Sir Pio, magayon tamang-tama sa tuya kan alkalde. Tamang-tama na report mo kwando man tuugod sa tema man kasubago pakipag-ulay ta kay Congressman Pido igwa na it's now moving ining TOG 5 pasiring na dyan sa BIA to open the way ining pag-converter na ka ining Old Airport Tabi sa commercial district business hub. And dyan, tama man so sabi ni Alkalde ining Vic na Perete, so relokasyon kan mga familyas hahanapan man kan lokal na gobyerno. Tibaad lamang makatabang man so kunyan so Air Force makakuaning pundo man duman na diit itabang sa lokal na gobyerno pang ipno man duman sa ibabakal gayud kan relocation kuning kaso pwede siguruan. Girigo man Sir Pio sa counterpart kan Air Force at sabi ni Mayor Vic makipag-coordinate ba sa Air Force buda may series of meeting na so Air Force buda sa mga residente duman. Very good. Kopya. So yan Tabi Sir Pio ang mga press kong impormasyon alidigdi sa lawas Joshua Bino DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwa in connection very much related duman sa tema na pakipag-ulay ta kay Congressman Pido Garbin Jr. Yan na pagbalyo na kang TOG 5 igwa na po ni naghiro Tabi nagbisita na sa mga taga TOG 5 Tactical Operations Group 5 kan Philippine Air Force dyan sa may Bicol International Airport. Tanganing makahali na sinda dyan, mabakante naan in kaso magi na yan na commercial district na Old Airport Tabi. Si Pading Jimmy, Chief Jimmy, maray na aga man Tabi. Yes, salamat Tabi Padi, maray na aga sa mga parantaba. Yan, nakungunyan sa kadiwa ng Pangulo Covered Court sa barangay Kabangan sa Kamalig sa Laog Kening Apaw. Yaon digdian mga beneficiary kaining Presidential Assistance for Farmers and Fishers Pork program 12,000 ini Tabi Padi 2,000 mahigit ata yan pagkatapos 12,000 man an marireceive ninda. Sige daw. Ayaw disappointment ni Congressman Kaloy si Sir Mel Navarez. Sige. Aramo niya kayo karon ng talamang kon. Madalian man sila padiday kay dakol na pila tapos maray ini taday na babalad. Ready na Ready na. Magayon so pa sistema. Sige daw si Sir Mel. Day ko masabutan kung kamalig lang ini o ibang parang pero gari kamalig man sana ini. Kaya undik di sa Municipal Agriculture Mr. Dante Alejandro ya undik dinahiling niya to
So most probably mga taga Kamalig ini na mga para uma luwas man ini katong so 10,000 tabi pa din Yes. na mga benepisyong biyaya na nakuha na mga paraoma sa mga oras na. Sa dalita may kahuron pa kayo sa cellphone dahil nakita. Sige, sana to kisa na ta. Ikaw nang i-priority ta. Si Karen mo na si Pading Jomar taon-taon na gayon. Newscast. Tayaw ka naman sana. Sa dalita kita ka. Si Sir Mel na Navales, ano? Navarez. Navarez. Kamalig in charge siya. Nailing ko digdi mga taga-sain po, mga taga-sain po kamo. Mga taga-sain sa DCGB po kita. Taga-Bariw ako. Bariw. Okay, so ano ang requirement sa pagkuha nindo? So, kuwaman sana. So, ano yan? National ID. Kamusta? Pura naman dahil ma-receive po dito. Sabi mo nga 2 months na. 2,000? Maray na 2,000 yan. plus? Oo, so, Jimmy po, DCGB. Bariw. Gabos ka Kamaligin eh. Ito na si Sir. Thank you po. Sige. Sir Mel. Dahil si Sir Mel Navarez. Sige daw. Mga paraoma. Cool. Okay. Sir Mel, si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Detalye po sa asistensya ini para sa mga farmers digdi sa Kamalig lang ini. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Bali 50 po ining barangay na allocated pa sa farmers po. 2,000 pesos plus po. Ayuda po sa farmers. Ayun. Sir Mel, maray na aga tabi. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Yes, sir. Opo. Sir Mel, so iyan po na mga beneficiaries ta dyan. Ano po yan? Both corn and farmer beneficiaries lang po? Yes, sir. Opo. So na-predetermine na po sinda bago nag-distribute dyan tabi? Actually, sir, ang nag-disseminate po kang gabos na information through provincial yung sa provincial farmers po and then yung sa Mauna po. Ayun. Municipal agriculture na po. Sila na po nag-disseminate ng information. Ayun, Nag-support lang po yung 2D ni Kongkal po. Magayon iyan tayaon susuporta man kan opisina ni Congressman Kaloy. Ano po, tabi? Yes, sir. So, iyan aferaan kan para corn and rice lang muna tabi sir. Corn and rice farmers po muna. Hello, sir. Ay, corn and rice farmer lang po muna, Sir Mel. Ano po? Actually, sir, gabos po na kumpunong farmers, piga ka na po, 1,800 plus na kung di po ako nasa sala, 1,823 na beneficiary ng farmers po. Iyo po. Ang natawan po mo yan. So, makaskas po ang dalagan, kan kunyan, kan pag-release, very organized? Yes, sir. Opo. Kasi, ang nakatuka po mo yan, kalahati po nung barangay ng Tamalig, kalahati nung munisipyo ng Tamalig, 25 po, ngunyan pong aga. And then, igwa naman po, 1 to 4 sa atya na hapon. Okay. Igwa naman po. Opo, whole day po siya. Whole day. Sige, tabi, mabuhay mo kamo dyan sa grupo ni Congressman Kaloy, tabi. Thank you rin po. Thank you din, Sir Bian po. Thank you din po. Mabuhay din po kamo dyan sa DCTV po. Thank you po. Sige. Okay, so yan tabi pa si Sir Mel Navarez na in charge sa kampo ni 2nd District Congressman Kaloy Andis Loria. Mga kuan dyan, mga corn farmers, kumpadre, mga, yan, ara mo dapat padabaon ta yan eh. Takunday sino na kitang kakaunon. Naku, sinasabi ko sa iyo. So, aros tranquilo, digdi sinda, may tubig, may pagkaon, ma-receive pa sinda kikwarta. May pagkaon, tubig, igwa. The best. Ayos. Iyo sa tugon ni kong Kaloy da. Kung niya nasikasuhunin marayan dyan. Mga paraoma para tanom. Sige. Tranquilo pa didigdi. Okay, so yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Hali digdi sa Kadiwa Covered Court, Kabangan, Kamaligalbay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa Kadiwa Covered Court, dyan sa Albay Public Agriculture Office, Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Tama ba sa Salugan o Kabangan? Well, anyway, dyan sa mga farmer beneficiaries niya to, tabi, maski puro pa, yan po ang ayudang na itatao hali dyan sa gobyerno. Karen and Pading Jomar, medyo makuan kita, ma-break muna. Pakibaba mo na kan telepono, tabad maputol man sana.
paka-newscast, redial ka mong duwa tabi. We will be right back. Diyan muna kita sa tuyang technical and sa newsroom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinanginotan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang 7th Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o UPLIFT Committee meeting sa Malacanang, Kasudma, Mayo 19. Tinukar sa pagtiripo ng mga lakdang sa 4 na priority areas, OFW repatriation as in reintegration, fuel supply assurance, cash assistance sa kapuspalad as in low-income households as in pagmantinir kang baratong presyo ning pagkakan. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Buwalta na kita sa programa, si Pading Naldan sa kuyang kasabay, Chief Tech Ramir out, Pading Naldain, dire-diretso. Kumusta ang signal kan na sa tuyang tropa? Si Karen Buda, si Pading Jomar, mga report na kita sa luwas. DZGB On the Spot Report. Karen, thanks for waiting. Good morning and go ahead, Natabe. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Balik na sa DPWH Region 5 ang sinalidahan na si District Engineer Cornelio Relativo kan DPWH 3rd. Matapos training palitan kan sa iya dating Assistant District Engineer bilang OICD ikan nasabing District Office. Iyan, Sir Pio, unconfirmed man niya itong informasyon. Ano iyan sa Information Office kan ahensya. Matapos naman maisag materayong bukaswapon ang opisyal na pag-turnover kan posisyon. Asin mga dokumentos pasiling kay OICD Engineer Joan Morales bilang bagong pamayuna kan DPWH 3rd District Engineering. Mantang sinabing nakapamugtak na epektibong ngunyan aldaw si Engineer Relativo sa dati kaining item sa Region Office bilang Engineer kang Quality Assurance and Hydrology Division kan Region Office. Yan, di nakabulta sa dati niyang item, position si Engineer Cornelio na relativo sa Quality and Assurance. Yun, yaon na siya dyan. Di bako siyang membro kan Philippine Navy, bako siyang floating. Igong item, yaon siya sa pwesto niyang dati.
Aha. Yan, Kaya sige. ngunyan, duro-diretso na ang transaction as in dalaga duman sa DPWH 3rd. Dalan ta formal naman pala na pinagmamanehal ng ngunyan ni Engineer Joan Morales Iyo. ang mga sistema dangan proyekto kan DPWH 3rd. Mantang tiglalauman ng magsusunod-sunod man ang mga pag-courtesy call digdikan mga opisyales duman sa 3rd District. Tanganing i-coordinar naman informal sa bagong pamayo ang mga bagay-bagay may relasyon sa info project kan mga munisipyo. Iyo. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen, sa istorya. Hali dyan sa luwas. DZGB. On the O nasa region na tabi, yun talaga ng sistema. Bibuelta dyan sa region. Iguanin kanya-kanyang mga pwesto dyan sa region. Yung mga naging DE, si DE Cornelio Relativo dati. Yaw na sa dyan sa sayang item man tabi. Pwesto niya dyan sa DPWH Region 5. DZGB. On the spot report. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting Mantabi. Go ahead na and good morning. Salamat pa rin. Good morning sa mga parantapay. May bisita ngunyan ang San Francisco Institute of Science and Technology o ito baga pa ding compound kang TESDA sa Banwaan kan Malilipot na mga taga-TESDA man hali sa manlain-lain na rehiyon na nagsiseminar dyan sa syudad kan Legazpi. Tapos pa sana sa seminar, hindi apat na aldaw na seminar, may koneksyon sa gender and development. And napili, nabisitahon ang TESDA Malilipot. Tangani na ilingon kung ano ang mga accomplishmento kan gender and development kan TESDA kan Malilipot. Kaya kung kaya abot sa 40 na mga empleyado kan kan TESDA, hali sa mga regions na 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Manlain-lain pare na nag-seminar dyan sa Legazpi, aranion ngunyan sa TESDA. Pigiling, ano man yung programa lamang ngayon indo? May connection sa gender and development. So kadakalis pagkining pula na Marso pare. Women's Month. Yo. And sa pangingenot, tadaidigdi si Madam Dana May Sakay, ang vocational school superintendent, nag-presentar na gampang sa Sainda, so officer in charge, si Madam So enkargado. Enkargado si Alat nga tatas. May mga si Madam Melanie Reverente. Yes. Oda si Madam Cherilyn Rosana. Ini si Madam Cherilyn Rosana. Iyo ini ang that focal person. Kasubago, pagkatapos na magabot ang 40 mga taga-TESDA halit sa manlain-lain na riyon na sinabat-sinda kang sa mga bastonera. Yan. Kang SPIS. Ang SPIS na ini, ang mga bastonerang ini pa dahil pa ini nahaloy na minukla. Technical school bagay na dahil man kay pong bastonera pero minaot ini Madam Sakay na magkaigwa kaya nag-presentar man. Then after that, ipig-presentar ko na sa inda sa paagikan so pasinisini. May video. Pasinisini. Nakulong pala na accomplishment ini kan women, kan Women's Month. Ining TESDA Malilipot. Pig-presentar duman so mga activity, nagkaigwa kay Mother and Child Storytelling Activity, God Tree Planting and Cleanup Drive, Chocolate Crinkle Making Training, Wellness Massage sa property. Siyempre may Zumba. Tapos ito bagang so TESDA sa parokya pa de. So report ko baga. Yan. Sa pakikipagtabangan ni Father sa person ni Father Paul Ocpemia at pakikipagtabangan kan TESDA nakapagpa-training sinda sa mga parishioners dito sa Banwaan kan Malilipot. Puwera kayan, igwama na ipig-presentar sa duman mismo o digdi mismo sa may printera ining Cafe Wana
kunigwang kape duman so Mga preso, sa PDL. jail. Oho. Igwa man digdi pa din. Kapihan. Yan. Kapehan, kapiwana. Pero kada ka lang kanaling kung kape malipot. Mariiyan ko niyan. So may ice. Iuso na bagang ngunyan. Aha. Igwa man sindang lugar kung saan nakadisplay sa mga produkto kanalbay, aron kan sa mga native na pagkaon, mga pili nuts, as in iba-iba pa. Igwang God kiosk ngunyan, ang God kiosk na ini, dahil ko parang kung paano ini. Garo baga ini computer dito sa may printer, sa may gate, may kiosk, puro pindot ka sana duman, may kinaraman sa gender and development. Siguro mga suggestion ito kung ano mga reklamo, kung ano-ano pa pa. Dahil ko pwede na, nabalo. Pero alanganin man ako man magpindot duman tatakaintran lang ko kayo duman sa ibang sex. Igwa naman ang all gender restroom. Ganaralason sa mga igwang susakwan ining sa LGBT plus na restroom ayun. Naralason sa mga tayo ibang rehiyon, mapuruktak man niya kami kan sa muya dugot. Puro naman niya duman nagkaparari. Ayan ang maray na istorya tayo gosin na dyan. May nahiling ako kaan man kumpadre so sarong resort sa Tiwi. So balikbayan. Igwasin na ning sa LGBTQ man. Yan igwa man pala igwa pang sa PWD na restroom. Pero mga makayon so mga programa digdi na nagre-react mga halos gabos pa di tapi garagat sa inda so gabos ping kada presenta na programa nagahagat kitip kung paano man ida mag-ibon duman sa indang lugar. Kaya pigilan ko itong tisda sa parokya makakanto sa ibang rehiyon. Correct, mawagas iyan. Mawagas iyan. So data tapos kung paano nito nagaragat kitip. So madali man sana, alos pa nag-relibot na lang duman pagkatapos ng mga presentation, nag-relibot naman lang actual na pigiriling so mga proyekto programa and pabaralik na din sa syudad yan. Roger. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadre Jomar sa istorya halik dyan sa luwas. Ara mo pa ding nalda yan na TESDA. Simple lang, dahil lang masyadong nakukunyan pero gulpingon yan ang kunyan dyan yung pagbuhay na. Yan baga pa ding talent yan sa industry, yan na pag-wielding, yan na sa tubero, yan na sa electronics, gulpingon yan tabi. Nabubuhay na por dahil yan sa training kang TESDA. Na kwarta, yaon na. Kaitong mga panahon, pa-eskwelahon tangaya, anong gusto mo? Blue collar jobs, so mga nasa opisina. Habo kan mga mati. Ngunan yaon po sa mga nagkukutik-kutik nin tubo, mga yero, mga wire, mga welding yaon po ang kuan. Sipon no pa ding nal. Susaro kong barkada, igwan ning pinainang, so aircon kan sayang autopig pahirahay. Igwang pinainang na, simple unsa nangani. Dahil nga nag 15 minutos in trabaho, ang hinagad 500 pesos. Ibaga, 500 pesos ta. Siyempre nga, yan pala na acetylen, mahal man pala yan pa ding nalano. So, tanggi ka na ko niya, 500 pesos. So, talent, so skill lang pigubayar. Pinahinanggari, pinadakula so tubong kuan, pang aircon sa auto. Yan. Yaon ang kwarta. Yaon ang hanap buhay tabi. Mga training sa TESDA. Bueno, bago kita magsuro-siriblagan, we barely have mga kumperang minutes pa kasabay so commercial, matatapos ang programa ta. Yung duman sa may text sa tuya sa kasuhapon sa programa, kana unambitan ta sa Senado, basahon ko ta para ining pagkwanta and baka sa Friday makahurunta naman sa tuyang resource person depende sa availability ni si Attorney Jong Bonafé. We go to the in and outs kan impeachment proceedings sa tabi anong mga mangyari. Yan sa Friday baka sabi digdi hay na ito so kuang kasuhapon so text baka na delete ko na kasuhapon ayo ga pari na delete ko na pero an sa iyang punto is pinag-simplify ta. We get what we want. Kumbaga, we get whom we voted for. Insofar ngaya
as the Senate is concerned. May relasyon sa nag-adang-adang na impeachment. Yan. By the way, simple lang ining sarong tawong ini padingnal, sarong senador. Pero veterano ning impeachment proceedings. Aber daw tabi, pakontes kita sa mga paraan tabay. Sumakakuanin tamang simbag. Ang number ko is 0942-670-1195. Smart yan, 0942-670-1195. And 0966-0730-115. Yan, sa Globe. Kung si Say sumakako ang tamang simbag, may trip libre pasiring sa kunyan Iran. Paukod kita. Si Say sa mga miyembro ngunyan kan Senado, ang veterano na sa impeachment proceedings. Yan. Si Say na senador. Aber daw, mga parantabay, simplihon sa na ini pati. And believe ako sa tawong ini, sa totoo lang padignal, because he knows, bako sa paglumenos kang kakayahan niya, he knows how to position himself. Dahil siya nagpaparang ribok padignal, bako? Lilugar niya sa diri niya. Oh. Si Say, na senador, veterano sa impeachment. Papamar, hindi mar. Si Say tabi. Si Say na senador. Believe ako kayo sa totoo lang. Dahil siya masyadong ribok politika ako na no. Pero yaon siya dyan no. Pirang impeachment ng inagihan niya. Dahil na ninduma istoryahan ang sa power play kan politics dyan sa impeachment. Pading Noel. Good morning. Silito lapit, pare. Walang Silito yan. lapit. Sinaro mo sa nang loko-loko ka. Eh, sa totoo lang, Pading Noel. Yung ba? Totoo ba? Totoo, sa totoo lang. Pero believe na ako sa taong inita. He knows how to position himself. Bako? Isip mo pa din. Dahil lamang nag-revoke. Dahil bakit nag-revoke ta? Imbis na makontribo pa siya sa kunday masanang kamugtaking bagay-baga bako? Oh. Makusa na, ikaw siyang may nagluwas ko niya sa survey. May comparison siya between other senators. Oho. Dahil lamang siya nag-revoke. Arayon. Gulping lay palan supig pasar niya? Bako? Dahil sa din mga interview mga hararom na ko aning politika, insights, economic gabos, pero nagtatrabaho and pigpo-posisyon niya sa diri niya sa trangkilo sa nang kuan sistema. Iyo baga. Oo. Dahil hindi maitsara ng silito lapid sa impeachment. Kung saan, ayan ang pagsasabi pa din na dahil mo pag minusok na tao. Correct. Correct, totoo. Mabuhay. Ano naman minuto na? Pagkain ko doon, ayun pala actually hindi ako kay si Karam-Arab Kaan. Tinali ko sa comparison sa matabilo na senador, kung din nagtatabil, mas karami pa lang yung achievement kay ni. Ay, nako, buda ang karahay niya ngunyan, he does not contribute duman sa ihikalibong pa kan president ng political situation ngunyan. Correct. Yan. Lamang nang ilabot. Magbaya isa na kamudyan. Basta kung nagtatrabaho, bako. Tama ka. Sige pa salamat din maray. Sa imo so ticket pasiring sa Iran, gana ka. Ay, mga sa totoo lang, Indimar, ano? Abi ni Indimar, nagkurok kabayo si Indimar. Leon Guerrero, uyugon moan. Lito Lapid, uyugon moan. Oho. O, yan na si... Uyugon. Oy! Papa Jer Bailon, si Parlade Tagaligaw. Uyugon mo, yun ang designadong enkargado kan Osaa, Sergeant at Arms, uyugon mo an. Tagasagpon man ni, tagasagpon. Buda ka babat. Tugang ni Retired General Parlade Palan. Tugang ni ini mga Parladigar, may mga kuan pa ining ligaw. Buda tagasagpon. Uyugon mo. Pading Noel Manalo, maray naga. Kabats ko an pa din si Awi. Kabat mo si Awi, kabats mo. Oo. Umado man kita sa Senado. Tugang ani General. Kaya ni Parlade so retired na ano? Iyo tabi. Umado man kita sa Senado, warning shot kita duman. Dahil sana, dahil nakita duman pa di kukuya nung pupugulan. O tagasagpon, kabats mo palang. Uyugon mo an.
Bako man sa pagkuyakan pare, gabos na magturugan ng puro bagan may posisyon sa BIO pag high school, pag graduar. BIO. BIO yan, BIO, batch 83 yan. Batch 83. Gun mabuhay Bicolano. An madepensa ngunyan kan Senado. Sargento de Armas. Gun. Ayan, saro man na rin nakakalo. Dahil kurukalo man pala nini. Yung maga. Ano nga niyang relasyon niya kay General Parlade? Tugang. Kabats ni Noel Manalo. Oo. Ma-apply ka na din pa din. Matuwang tugang si General. Matuwang tugang si General Parlade. Yan. Sige. Pading Noel, salamat. Thank you. Yan. Si General, yun ang kwan sa USAA. Graduado ng Bicol University. Sagpunero, taga Sagpun. Uyugon mo an. Sabi ni Papa Jer na Bailon. Uyugon mo an. Director 3, Manuel G. Parlade. Encargado, Office of the Sergeant at Arms. Bicolano. Yan. So mga nag-text sa tuya. Senador Lito Lapid. Sabi man kansaro. Alan Cayetano. Ayan saro. Lito Lapid Idol. Ining duwa pa sa totoo lang, inda ko kung si Senador Alan Peter kasabay man ni Senador Lito Lapid kan sumang nakaaging impeachment. Gari iyo duwa sinda yata. Impeachment kay ito ni Erap, Buda impeachment ni Corona. Baka yaon na sinda duman magkasabay. Dahil ko lang. Pero, pardon my ignorance, don't get me on that tabi. Para ako, one thing for sure, Lito Lapid is the veteran kan impeachment proceedings. Dahil sa nang kurukaluan, sinuulog niya na naman Soroba, kan nakaaging Aldao. Nakapula, siram sana. Kaya lang, dahil patabi nyo niya ning kuhan, dahil pa maning so balitaktakan. Nag-organisar ng una, nag-convene, nagsurumpa sinda bilang mga huwes, ang nagpasumpa bilang presiding officer, si Cayetano, sutugang niya si Pia. Then pagkasumpa niya, pinasumpa naman ni Cayetano sa mga membros bilang senador huweses. Yan, huwes. Dahil pamanta, makunyang pakasuma kalendaryo so hearing, tapos nagpadarara na nin mga subpina gabos-gabos. So mga nag-akusar, so mga pig-akusar, si Vice President pinadararahan na tabi ning subpina. Gabos na mga ebidensya gabos. Tapos mapuon na tabi kan sa indang trial, siguro June ang sabi, ang conservative estimate June. Diyan ta mahiling ta na punas ko ugaring sukun yan. Iguanan nin komposisyon sa lower house kan mga prosekutor. Binaranga ba nga ninda si manlain-lain duman sa akusasyones iguning makapot na mga kongresistas. Saras Senador Laila de Lima, ngunyan kongresista, sarat Chel Diokno, kongresista Chel Diokno, kasabay so sa tuyang Bicolano man padingnal. One Rider, party list, Rudes Gutierrez, abogado, prosekutor ngunyan tabi sa impeachment proceedings. Nalingawan ko lang kung ano so kakaputan niyang porsyon duman kan impeachment. They sabot kung maarkila nin private prosecutors ang kongreso. Magayon na paghilingon kung magburuto dyan sa mga dekalidad, mga didambana, bakong kampanilya, dambana na mga abogado. Buda sa depensa, aramon ta kung sisay ang ipipresentar na depensa, battery of lawyers kan sa tuyang Vice Presidente. So yan tabi duang mga breaking news, Bicolano, tugang ni General Parlade, an kunyan-ngunyan, designadong Sargento de Armas kan Senado. Salamat kan sa idong pagantabay. Pwede na pa rin mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadang